Allah, kita mesti ridha atau kita pasrah atau kita mesti ada ikhtiar dan usaha. Ada seorang ulama dari Suriah, Damaskus, Dimask, namanya Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Beliau menulis kitab tajuknya Al-Insan Bainal Musayyar wal Mukhayyar. Manusia antara musayyar, diperjalankan, wal mukhayyar, dan berjalan sendiri. Manusia ini ada kalanya dia diperjalankan tak ada pilihan, dan ada masanya dia ada pilihan. Boleh ke kiri, boleh ke kanan, boleh berhenti, stop, boleh maju ke hadapan, boleh ke belakang. Ambil contoh macam ni. Saya Abdul Somad menjadi lahir sebagai orang Melayu di Pulau Sumatera. Apakah itu saya ada pilihan atau tak ada pilihan? Tak ada pilihan. Ini yang disebut dengan musayyar. Dijalankan, tak ada pilihan. Lalu kemudian saya nak minum dari cawan atau terus saja dari botol. Nak minum dari botol ke atau nak dari cawan? Ini saya ada pilihan atau tak ada pilihan? Ada pilihan. Jadi ada saatnya kita ada pilihan dan ada saatnya tak ada pilihan. Itulah yang dimaksud dengan al-insan bainal musayyar wal mukhayyar. Sekarang banyak manusia ini pada saat dia ada pilihan, dia kata dia tak ada pilihan. Zaman Sayyidina Amirul Mukminin Umar ibn Khattab, ditangkaplah seorang lelaki minum khamar. Manakala dia ditangkap minum khamar, manakala dia akan dijatuhkan hukuman sebat, hukum cambuk, pukul pakai cemeti. Lepas itu dia ditanya, kenapa awak minum khamar? Kata dia, ini sudah ketetapan Allah. Kata Umar, bagi dia hukum 2 kali. Pertama, hukum minum khamar. Yang kedua, hukum bicara takdir tanpa pengetahuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang kita pasrah itu adalah pada masalah-masalah yang musayyar, yang kita tak ada pilihan lagi. Itu memang kita pasrah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi pada perkara yang kita ada pilihan, maka kita disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memilih. Itulah yang disebut dalam Al-Quran, wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Subhanahu wa ta'ala berikan pengetahuan ini. Dalam masalah takdir ini ada 2 aliran dalam sejarah Islam. Yang pertama, nama alirannya Jabriyah. Jabriyah diambil dari kata Jabr. Jabr artinya terpaksa. Jim, ba, ra, Jabr. Orang yang terpaksa disebut dengan majbur. Jadi kelompok yang pertama ini, Jabriyah mengatakan dia terpaksa dengan takdir. Hidup dia ini terpaksa, dipaksa oleh takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ini ada satu golongan di tengah umat ini. Dan saya yakin dan percaya, golongan Jabriyah ini masih hidup lagi sampai sekarang. Bila ditanya dia, kenapa awak berzina? Mohon maaf, beribu maaf. Berapa banyak anak perempuan, anak lelaki yang melakukan perbuatan dosa, sedar, sehat, tiada kurang satu apapun. Manakala perbuatan itu terjadi, bila dia ditanya, kenapa kamu melakukan ini semua?
dia nasihati pula mak ayah dia. Sabarlah ya, ini sudah ketetapan Allah. Padahal dia melakukan perbuatan itu dalam keadaan sedar, dalam keadaan sihat, zahir dan batin. Dia boleh memilih antara action atau tidak, antara berbuat atau tidak, antara memilih dua pilihan. Lalu kemudian ada kelompok yang kedua. Kelompok kedua mengatakan, lawan daripada kelompok Jabriyah tadi. Kata dia orang Jabriyah ni tersesat. Sebab segala perbuatan dia katakan gara-gara takdir Allah. Sebab takdirlah dia mabuk, sebab takdirlah dia mencuri, sebab takdirlah dia berzina, sebab takdirlah dia minum khamar. Ini menista Allah SWT, mengotori Allah SWT. Maka kelompok yang kedua ni, Allah mesti kita sucikan daripada takdir ini. Kalau begitu takdir ini kita buang saja. Inilah yang disebut dengan kelompok aliran Qadariyah, atau nama lainnya adalah Mu'tazilah. Kata mereka takdir itu tak ada. Jadi rukun Islam, rukun iman tinggal 5 saja. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Tak ada. Hanya 5 saja. Mu'tazilah. Sebab kata dia bertentangan dengan keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi takdir ni tak ada. Kedua-duanya bukan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sedangkan kita bukan Jabriyah dan kita bukan Qadariyah. Kita adalah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, maka dalam 3 hal dalam akidah kita Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, dalam bidang fiqh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dalam bidang tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Keluar daripada itu, maka dikhawatirkan kita keluar daripada golongan puak yang terselamat, Al-Firqah An-Najiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu apa makna takdir dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah? Bahwa Allah tahu segala apa yang terjadi, tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Itu bezanya dengan Jabriyah. Kata Jabriyah, Allah tahu dan pengetahuan itu memaksa. Sedangkan Ahlus Sunnah mengatakan Allah tahu, tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Apakah Allah tahu bahwa hamba itu akan berbuat dosa? Ya, tapi pengetahuan Allah tidak memaksa orang itu untuk melakukan perbuatan dosa. Itulah dia ada yang disebut dengan al-kasbu wal ikhtiar. Ada ikhtiar. Seorang hamba memilih antara ke masjid atau ke tempat maksiat.